kuphatikizapo iwo amene akutionera pakanema wa Times TTV. Tikulandireni programu yathu. Programu imeneyi ndi yachikhalire pano pa wairesi ya Times Radio, koma ndithu tikufikiranso anthu osiyanasiyana kudzera ma platform athu ena amene ndi TTV komanso tsamba la Facebook Times 360 Malawi. Tikulandireni programu yathu ya lero ya Times Talk. Programu imeneyi timakhala tukambirana nkhani zimene zikuchitika mdziko muno, kunena kuti kodi ife ngati Malawi tikudzitsatira bwanji zimenezo, ngati pena pakulakwika tingakonze bwanji, ngati tuchita bwino tichilimike bwanji kuchita motero. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Tikhale limodzi kuyambira pano mpaka na 6 o'clock pamene tifike kumapeto kwa programu imeneyi. Monga timafotokoza dzulo, tikumakhala nawo akuluakulu kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission amene akutithandiza kutsatira tsatanetsatane wa dongosolo lolembesa mkaundula wa voti, chifukwa ntchito imeneyo ili mkati, ndipo tunene pano tili mgawo lachiwiri limene ndithu tiku Amalawi m'madera osiyanasiyana akulembesa kuti azakhale ndi mwayi oponya nawo voti pa 16 September 2025. Ndetu kumatsatira kunena kuti kodi kumene muliko pamene mulembetsa kuchitika zotani, nanga ndi nkhani ziti zokhudza chisankho zimene mwina pena simukudzimvesa bwino kuti tidzimve bwino ndi kudzisatira bwino lomwe. Ndeko kumabwera akuluakulu kuchokera ku bungwe limene LAMEC amene akumatithandiza kuti timvetsetse zimenezo ndi kutsatira kuti kodi ntchito imeneyi ikuyenda bwanji. Akuluakulu amene wathu umalumikizana nawo kuchokera ku ma studios athu ku Lilongwe, ndipo leronso tachitika mwayi kuti tili nawo limodzi ndipo akhale akutifotokozera mmene zinthu zikuyendera komanso kuti tizitsatire bwanji kolingana ndi kalembera wa mkaundula wa voti amene ali mkati padakali pano. Chithunzi chaku Lilongwe tichilandirepo posachedwa, koma ndatsimikiziridwa kuti leronso tikhala nawo Annabel Ntalimanja amene ndi nkhala pa mpando wa bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Ndamvesedwanso kuti tikhala nawo bambo David Matumeka Banda amene ndi mkulu wona za malamulo ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission, komanso bambo Hastings Botha amene ndi director of elections kapena director of electoral affairs. Atikonze bwinobwino akabwera pamenepa kunena kuti kodi udindo wawo akutchula motani. Chithunzicho ndiye chafika ndithu, ndiponso pamenepo tili nawo limodzi bambo Sambo amene ndi mlembi wamkulu ku NRB, bungwe limene limalembera nzika za dziko lino. Tulandireni kuchokera ku Lilongwe. Ndaona nonse mwafika pamenepo, tathokoza ndipo takulandirani. Mwina kuyamba kwake tingoponya kwa Justice Annabel Ntalimanja kunena kuti tangotikumbutsani kuti madera amene tulembetsa mgawo lachiwiri ndiwoti nanga kuti munthu alembetse akufunika achite chiyani, atenge chiyani akamapita kulembetsa kuja, ndipo oyenera kulembetsa ndi yani. Tiyambire pamenepo ndipo ndikuponyereni Justice Annabel Ntalimanja. Zikomo kwambiri Amangazi, choyamba chifukwa chotilandira komanso chifukwa champata kuti tingathe kupitiriza kukambitsana nkhani za kalembera wa voti. Mongokumbutsira gawo lachiwiri tili mkati mwa ndime, tinayamba pa 9 November ndipo ndondomeko yathu yonse ya gawo lachiwiri itha pa 22 November. Tili ku Nkhatabe, ku Lumphi, komanso ku Likoma, ku Kasungu municipality, ku Dowa, ku Nchinji, komanso ku Nchewu, komanso tili ku Zomba City, ku Blantyre City, Cholo, komanso Luchenza. Malinga ndi malamulo athu, munthu amene ali ovomerezeka kukalembetsa kaundula wa mavoti ndi amene ali nzika ya dziko lino komanso anakwanitsa zaka zakubadwa 18. Ngati zaka zakubadwazo zikhala zisanakwane pa tsiku lolembetsa, ikhale kuti podzafika tsiku loponya voti pa 16 September 2025 zaka zakubadwa zizakhala zitakwana 18. Malinganso ndi malamulo athu a dziko lino, umboni ovomerezeka kuti munthu uyu ndi woyenerera kulembetsa nkalembera ndi
umboni kuti munthu ameneyu analembetsa mkalembera waunzika. Mwina mwachidule kuti timvetsetsane ndi kuti munthuyu ali ndi chiphaso chaunzika. Mundilole kuti ningotambasulaponso pa chaunzikapo. Chaunzikachi chikhoza kukhala kuti ndi chiphaso chimene chili ndi masiku ake kuti chigwira ntchito, kapena ndinene kuti valid national ID card, komanso amene chiphaso chawo chinatha masiku choti chinapanga expire. Chimenechi ndi chovomerezekanso, kusonyeza kuti aliyense amene ali ndi chiphaso chake cha valid komanso expired amene ndithu afike ku registration center asathandizidwa. Komanso alipo anzathu ena amene ziphaso zawo zinasowa, mwina chinasweka kapena chinafufutika, amene waso asadere nkhawa angofika ndithu, chifukwa chokuti mu ndondomeko zathu pa registration center pazikhala ofisa wa meki amene akulemba mkalembera wathu wa voti, komanso tili ndi anzathu aku NRB amene akugwira ntchito ziwiri. Ntchito yoyamba ndi kuthandizira kuchitira umboni kwa amene analembetsako kale mkalembera waunzika koma chiphaso chinasowa kapena chinawonongeka monga ndinafotokozera. Anthu amenewa azithandizika ndithu chifukwa akafika pa center azifikira ku desk ya NRB, kumene anzathu a NRB akakafufuza mu database yawo ndiye kuti dzinali akalipeza atulutsira kachipepala pamene padzikhala dzina la munthuyi komanso nambala yake yaunzika. Ndiye kuti kapepala kameneka akatenga ndikupita nawo ku desk ya meki ndikulembetsa mkalembera wa voti. Komanso pala anzathu ena amene sanalembetseko chikhalire, amene wanso afike ndithu kuti sanalembetseko chikhalire mkalembera wa unzika, amene abwere chifukwa ntchito yachiwiri imene anzathu aku NRB akugwira ndikuthandizira iwo amene sanalembetseko chikhalire kutsatira malamulo ndi ndondomeko zawo za anzathu aku NRB. Athandiziranso anthu amenewa kuti alembetse mkaundula waunzika ngati atapezeka ndithu kuti zonse ndizovomerezeka ndipo ndizoyenera. Ndipo akamaliza ndondomeko zawo zonse zikakhala kuti zonse zatheka ndithu, ndiye kuti atulutsiranso kapepala natchula kaja kamene agwiritsire ntchito kulembetsa mkalembera wa voti. Zikomo kwambiri. Mwina tichite ngati chowalandira abotha tikulandireni kuti tili nanu limodzi madzulo ano, koma mwina timafuna mungoyambira kunena kuti kodi nchifukwa chani munthu akuyenera kuti akalembese mkaundula ameneyo, ndipo pamene aukalembesa ena amakhala aja bambo botha. Zikomo kwambiri pondilandira. Choyambirira ndithokoze chifukwa chondilandira komanso chifukwa cha funso limene mwafunsa. Ndikupira munafunsa kuti kodi nchifukwa chani munthu afunika kuti akalembetse mkaundula wa voti. Choyambirira chomwe tifunika kuti tidziwe nchonena kuti munthu wina aliyense amene afuna kuti akaponye nawo voti ndiwofunikira kuti alembetse mkaundula. Ukakhala mkaundula zimatanthauza kuti iwe ndiwe mmodzi mwa anthu amene ali pa ndandanda woti adzavote nawo. Uli m'marekodzi osonyeza kuti abungwe la Malawi Electoral Commission athe kukukonzekera zokuyenereza kuti zidzakuthandize pa tsiku la chisankho kuti upange nawo voti. Chachiwiri chimene tinganene chofunikira chonena kuti munthu alembetsere nchonena kuti ukalembetsa kwa amene ali ndi chidwi chofuna kuti apikisane nawo pa mpikisano wa chisankho pa udindo wina uliwonse umene angafune, amafunika kuti anthu aja alembetse mkaundula wa voti. Malamulo a dziko linolo samalola munthu amene asanalembetse mkaundula wa voti kuti apikisane nawo pa chisankho. Choncho ndichofunika ndithu kuti kwa wina aliyense amene ali ndi chidwi choti afuna kuti adzapikisane nawo akalembetse ndithu mkaundula wa voti, kuti pa tsiku limene tidzakhala tikuyang'ana zowayenereza anthu adzapezeke kuti ali nazo zonse zofunikira kuti atha kupanga nawo mpikisano umenewo. Chachitatu chimene tinganene nchonena kuti bungwe la chisankho pamene limakonza chisankho amafuna kuti akhale nazo zipangizo zokwanira anthu onse amene analembetsa. Timapanga print ma ballot papers, komanso timafuna kuti tidziwe kuti kodi
anthu watidzagawa bwanji mizere yoyenerera yonena kuti athe kuvota mosakankhana komanso moti wina aliyense apatsidwe mpata woyenerera kuti apange voti mu nthawi yake. Choncho kulembetsa kumatipatsa nambala imene imatithandiza ifeyo kukonza ndondomeko zonse kapena kuti maplani okonzekera chisankho chimenecho kuti chidzayende bwino. Chinanso chimene tingafune kuti tidziwe nchonena kuti angakhale azipani amene magulu osiyanasiyana amene amapikisana pa chisankho amafuna kuti adziwe kuti kodi pa chisankho chimene chikuchitikachi ndi anthu angati amene analembetsa, ndi anthu angati amene tikuyembekeza kuti adzavota. Manambazi amenewa ndi amene amathandiza kuti ngati pachitika china chake chodabwitsa anthu aja athe kufunsa chifukwa chonena kuti ali ndi manambala anthu amene alembetsa akudziwa. Komanso nthawi zina mdziko muno tinawo anzathu akatswiri pa nkhani mwina mwake za ukachenjede kandi za ndale kapena za sayansi amene ndithu amafuna kuti athe kuyerekeza kuti kodi mwa anthu amene timayerekeza kuti alembetsa ndi anthu amene alembetsawa kodi zikusiyana bwanji, pali kusiyana kwakukulu kapena kwakung'ono. Ngati pali kusiyana kwakukulu ndi zifukwa ziti zimene zapangitsa kuti anthu aja asalembetse. Nde zimenezinso zimatha kutithandiza ngakhale ifeyo akubungwe la Malawi Electoral Commission kuti tikonze ndondomeko zonena kuti mtsogolo muno tidzagwiritse ntchito pofuna kuphunzitsa anthu, kulimbikitsa anthu kuti akalembetse komanso pa nthawi ya mavoti apange nawo voti. Mwachidule nditha kutero poyankha funso lanu. Zikomo kwambiri. Thokoza kwambiri Bambo Botha chifukwa cha mayankho amenewo komanso kuti takulandira ndithu. Ndibwere kwa Bambo Mphatso Sambo ku NRB kumatuluka nkhani zambiri dzulo amati manambala akuchedwa. Mwafika potani pothandiza anthu amene akunena kuti aukalembetsa alibiretu chaunzika aukalembetsa koma system ikuchedwa kuti apase nambala yoti akhonza kupitirira pamenepo ndi ukalembetsa mkaundula wa voti. Pano zili potani Bambo Sambo? Zikomo kwambiri. Monga tonse tikudziwa mongobwereza ndikunena kuti munthu akwanitse kuti akatenge nawo mbali polembetsa ku ndondomeko ya chisankho akuyenera akhale ndi chiphaso chaunzika choti chinatha mphamvu expired kapena chikugwira ntchito, komanso mwina ali ndi kapepala kamene kali ndi zonse zotsimikiza kuti munthuyo analembetsa ndipo anavomerezedwa kuti ndi nzika kuchokera ku bungwe la NRB. Ndiye ndondomeko zathu za kalembera wa unzika ndi zakuti munthu amabwera yekha kudzakumana ndi ofisala woti amuthandize kuti achite kalembera ameneyu mpaka na amadzapatsidwa chiphaso cha unzika kapena akudikira chiphaso chija amapatsidwa kapepala amene kamakhala zonse zofotokoza iyeyo dzina lake komanso nambala yake ya ID. Ndiye zimenezi kuti zitheke zimatengera ndondomeko zimene ndi zachikhalire. Pamakhala njira ina yoti anthu ayenera kuti abweremo maofisala aonetsetse kuti kodi munthu amene akufuna kuti akhale ndi chiphaso cha unzikayo kodi ndi wololedwa, kodi ndi Malawi, kodi ndoti ali ndi zaka zokwanira, kodi si akunamizira zake kuti mwina ndi mwana. Komanso chifukwa chiphaso cha unzika ndi chiphaso cha chitetezo ngati security document, siyoti imangoperekedwa mwachisawawa. Ndiye tafika mu ndondomeko yoti pali panopa akhoti analamula kuti pa nthawi imene kalembera wa chisankho akuchitika bungwe la NRB liwonetsetse kuti anthu onse amene ali oyenerera akhale ndithu ndi mwayi athandizike kuti akhale ndi chiphaso cha unzikachi kutsimikiza kuti ndi ya Malawi, kutinso akwanitse kutenga nawo mbali pa chisankho chimene chikubwera kuti alembetse kumeki. Ndiye poti tanena kale kuti ndondomeko zachikhalire komanso malamulo ndi achikhalire, ifeyo tikuyesetsa kuti titsatire malamulo aliwonse, tisaphwanye lamulo lililonse kuti tilembe anthu oti siwololedwa mwina oti si Amalawi, tisapezeke kuti tayamba kulemba mwina ana achichepere
sitifuna tiphwanye malamulo komanso ene kuti tigwiritse ntchito ndondomeko za makina a kompyuta zimene zilipo kapena tekinoloji yoyenerera komanso mabwinobwino. Ndiye zimenezi zinatitengera nthawi kuti tithamangitse kuti zonse zitheke komanso tigwire ntchito moyenera. Tikunena pano ndithu anthu amene manambala awo si kutuluka manambala awo akutuluka akhoza kuayendetsera bwinobwino kuti kumeki kuti atinge nawo mbali pa ndondomeko yachisankho. Mwina ndiyankhe mwachoncho zikoma kwambiri. Sindidziwa ngati lero tili nawonso amatumika banda mchithunzimo sindawaone koma mwina tingobwera kwa abota ndimafuna mundiyankhe funso limene libambo bota kunena kuti dzulo padabwera nkhani yonena kuti lena kumatha kugulitsa chiphaso. Kodi nzotheka kuti wina akhonza kugulitsa chiphaso cha unzika chija kuti wina akhonza kukachitira mwayi wolembetsa kawiri kapena kangapo kuti akhonza kudzavota mochulukirapo mbali imene mukuyang'ana bwanji kuyang'anaponso kuti posachedwapa bambo Sambo amafotokoza kunena kuti chiphaso chimenechi mbali ina ndingati techitetezo. Bambo Bota muyiyankhira bwanji nkhani imene yonena yogulitsana ziphaso? Zikoma kwambiri. Choyambirira tiyenera kudziwa ife tonse Amalawi kuti ngati munthu wakalembetsa ndipo wapatsidwa chiphaso chija chimakhala kuti ndi chako chili m'dzina lako ndipo pa nthawi imene umalembetsa kuti ndiweyo amene udzachigwiritse ntchito. Ndiyeno popeza funso likuti kodi nzotheka kuthekako kuli pawiri, nzotheka kugulitsa popeza mwina mwake ndi chifuniro cha munthu atha koma ndi zolakwika sizololedwa kuti munthu utenge chiphaso chako cholembetsera ukagulitse kwa munthu wina chifukwa chakuti angakhale utachigulitsa kwa munthu wina munthuyo sangathe kuchigwiritsira ntchito. Komanso chachikulu chonena kuti tidziwe chonena kuti ngati ineyo ndagulitsa chiphaso changa kwa amatumika banda zimenezi zili kutanthauza kuti pamene popala anthu sizingatheke. Ndipo pa nthawi imene munthu ukupita kuti ukavote pamakhala ndondomeko mwachitsanzo zimene timatsatira kuti munthu amene wabwerayo ndi kapepala ka certificate iko timutsimikizedi kuti ndi amene analembetsa chifukwa chokuti timakhala ndi mndandanda wa mayina umene timatcha voters roll. Pa voters roll paja chimodzi mwa zinthu zimene zimakhala pamenepopo ndi chithunzi. Ngati ineyo ndinalembetsa ngati Hastings Bota ndiye chiphaso changa ndapatsa amatumika banda atha kuchitenga chiphaso chija ndikupita nacho koka vota kuja koma akakayang'ana nkhope akaona kuti nkhope imene ili pa chiphaso chimene chocho ndi munthu amene wabwerayo ndi osiyana. Ndi pamene anzathu achitetezo anzathu amalamulo adzapitiriza kugwira ntchito yawo kumugwira munthu amene wabweretsa chiphaso chimene chisali chake. Mwa ichi tidafuna tipemphe Amalawi asapezeke wina aliyense otinyengerera, asapezeke wina aliyense otinamiza, asapezeke wina aliyense otilonjeza china chilichonse angakhale chitakhala chokoma bwanji kuti tandipatsani chiphaso chanu ndipo ine ndikupatsani zakuti kapena ndidzakuchitirani zakuti kapena ndidzachitika ndi zakuti. Zonsezo ndithu ndibodza, zonsezo ndikuphwanya malamulo, zonsezo ndikufuna kuputa mavuto kwa Malawi onse ofuna mtendere. Chiphaso chawo akalembetsa akachisunge pamalo abwino ndipo likadzafika tsiku la voti adzachitenge ndikukachigwiritsa ntchito kuti akumavoti aja akawazindikire kuti iwodi ndi amene analembetsa ndipo dzina lawo likadzagwirizana ndi nkhope yawo ndi iwowo adzawalola kuti athe kupanga voti monga ngati wina aliyense ovomerezeka m'Malawi muno. Zikoma kwambiri. Justice Ntalimanja,
dzulo mmene timakambirana mpulogalamu imeneyi ena adabwerapo kunena kuti nkhani yomwe ndimafunsa ku NRB posachedwapa akuti apita kulembetsa kuja koma nambala sinabwere ndipo akuti adikirebe koma masiku ndi umapita ndipo pa 22 pano ndikuti gawo lachiwiri tikutseka la kalembera. Kodi mwayiwonjezera matsiku kwa anthu amene akumana mavuto ngati amenewa ulipo kuti mwina patsogolopa matsiku nkuwonjezeredwa kuti akhoza kukhala ndi mwayi ukalembetsa akalephera kulembetsa mu masiku 14 amene adayikidwa mu gawo lachiwiri la kalembera? sitimakumvani ndefunso layambira panjira koma kukhala ngati tinayimvetsetsa matanthauza kuti masiku 14 akatha pakhala mpata wina wolembetsa. Yes. ngati funso linali mwacho ndifotokoze kuti padakali pano palibe ndondomeko yowonjezera masiku kusonyeza kuti tikamaliza ndime yachiwiri gawo lachiwiri pa 22 ndiye kuti mpata olembetsa supezekanso. motero tipezereko mpata ndithu kulimbikitsa iwo amene sanakalembetsebe kuti chonde masiku adakalipo. lero ndi pa 19 tiyeni ndithu tichite machawi tikafike ku senta tikalembetse kuti nafenso tithe kukhala ndi chiphaso chovotera zikomo. koma kayafunso linali limenelo ndangoyankha mmene ndikuganizira kuti linayambira. Mwayankha bwinobwino ndithu. zikomo. lidali lomwelo ndithu. Koma tipitirirepo ndaona tsopano matumika banda kuti tili nawo limodzi ali mchithunzi chimenechi. tikulandireni chifukwa sindakupaseni mpata woyankhula chiyambire chifukwa sindimakuonani mchithunzi chimenechi. koma nkhani ina imene ikumabwerabweranso imene mwina timati tikambe ndi nkhani yokhudza makina. pakumakambidwa mbali ziwiri, mbali ina yokhudza makina amene akugwiritsidwa ntchito pakalembera kukhudzana ndi mwina kutumiza mauthenga kutali senta ya ikuwerengera. tatifotokozereni tatitambasulireni bambo matumika banda nkhani za makina zikuyenda bwanji? zo kwambiri Mwangazi. nkhani za makina ndibuja takhati kunenera kuti zonadi kuti tabwera ndi makina amene tikumatcha EMD. koma mwachidule makina amenewa si ovotera iyayi, komanso makina amenewa sizagwisa ntchito kuwerengera mavoti iyayi. makina amenewa akulowa m'malo mwa makina amene tinali nawo NRB, ndipo ntchito yake ndimene mwayiona kale yoyambirira imene tikugwisa ntchito pa kalembera wa. komanso tizagwisa ntchito makina omwewa pa ndondomeko imati nomination of candidates kuti tipeze anthu oti azapikisane nawo pa chisankho. koma mjadakhati kunenera ndithu kuti tikumayenda nawo azathu onse ma electoral stakeholders mpaka nafika tsiku la lero kuti tikugwisa ntchito makina amenewa pa kalembera wa chisankho. chomwechonso tikazafika nthawi imene tizakhale tikupanga ndondomeko yoti kodi malizatsi azayenda motani, tizalengezanso tizadziwisa onse ma electoral stakeholders kuti tizakambisane nawo bwinobwino ndithu kuti pa nkhani ya malizatsi kapena kuti kuwerengera zisankho kapena kutumiza zisankho kutali center zizayenda motani. koma chimene tinganene pano pachoti anthu agwire ndichotena kuti makina amenewa siwovotera iyayi, komanso si makina amene tidzagwiritse ntchito kuti tiwerengere zotsatira za chisankho. mmene tinavotera 2019 kapena mmene tinavotera 2020 komanso mmene takhala tikuvotera ndithu mu zisankho zina zonse zapadera tizavota chimodzimodzi. tikazadziwa amene azapikisane nawo pa chisankho tizapulinta ma ballot papers ndi amene azapezeka ku ma polling stations konse, ndipo munthu wovota azapatsidwa ballot paper ija ndi kusankha phungu kapena kusankha president kapena kusankha councilor. akazamaliza kuwerengera kwa zotsatira kuzachitika mmene kumachitikira nthawi zonse, kukhuthula zimene azipeza mu ballot box ndi kuwerenga oyimira zipani kuchitira umboni, ndipo aliyense amene azakhale pamenepo ndithu kuti watenga nawo gawo powerenga zisankhozo adzalandira zotsatira zimene zachitika pa polling station paja.
ndipo zotsatirazo amene azakhala kuyang'anira zisankho pa polling station ipo azanyamula zotsatira zija ndikupita ku constituency tally center. Tikazapitanso kumeneko ndondomeko yakenso ndi imene nalili moja ya manyo ndithu kupanganso malizatsi apa constituency tally center. Ngati pazakhale kugwisa ntchito makina amene wa EMD ndikunena kuti zotsatira zimene apanga kale kuchokera ku polling station tsopano zilowetsedwe mu makina aja. Koma pafana ndinene tuli kuyambira pamene popono ndimunjandanena mndija kuti ikazafika nthawi imeneyo electoral commission ndithu iyitanisanso ndithu misonkhano ya onse amene amatenga nawo gawo pambali ya zisankho, atolankhani, azipani, ndipo tizafotokoza mwatsatanetsatane kuti zotsatira za zisankho zizayenda bwanji. Koma lerolo fundo imene ingagwiridwe pano ndionena kuti munthu asanamizidwe ndithu kuti makina amene tagula IEMD ndi makina ovotera, chifukwa ena amauzidwa ndithu kuti mukapita kumene mukalembetsako mukangoyika zala zanu ola kangotenga phone number yanu ndi kuti inuyo mwavota kale. Zimene sizoona iyayi. Mwina pachidule ndifotokoze. Chabwino ayi ndithokoze kwambiri bambo David Matumika Banda. Ndibwere kwa inu bambo Sambo. Ndudziwa kuti madera wena kalembera sadafike, koma gawo lachitatu likhala likumaliza madera amene kalemberayo sadafike, ndipo poyamba mudanena kuti ntchito yolembetsa chiphaso cha unzika ikuchitika pa boma pena paliponse, ngakhale kuti siku itakhala kuti sikugwirizana ndi kalembera wa voti, kupatula kulembetsera pamalo pamene anthu akulembetsera mavoti. Madongosolo amene mudayika poyamba kuti anthu akhonze kukalembesereratu akuyembekezera kuti mwina kalembera wa mavoti afike kudera kwawo akupitirira, madongosolo amene aja alipobe mpaka napano. Bambo Sambo. Zikomo kwambiri chifukwa cha funso limene lili funso lofunika kwambiri kuti amalawi wonse amvetsetse kuti bungwe la NRB likugwira ntchito yake mmene imagwirira nthawi zonse, ndipo kalembera wa unzika ndikopitirira, sitinayimitse kulikonse ndiponso sitinalekeze, kusonyeza kuti munthu amene akufuna kuti akalembetse wakwana zaka 16 malamulo amuloleza kuti akhoza kukhala ndi chiphaso cha unzika, abwere ndithu adzalembetse kwa DC pamene pali ofesi ya NRB pamene timapezeka. Kuonjezera amenepo akhoza kupitanso ma post office ena mmene muli ma office a NRB apite ndithu akalembetse sitinasiye. Kuonjezeranso pamenepo ndikungofunanso kuti ndinene kuti tatsegula ma office ena owonjezera monga ku Luchenza municipality, Mangochi municipality, Blantyre city, Lilongwe city, Mzuzu city ndi ku Kasungu municipality. Anthu akhoza kupita madera amenewa kuti akalembetse unzika wawo kuti akhale ndi chiphaso cha unzika. Komanso anthu aonetsetse kuti akhale ozindikira kuti ifeyo ngati NRB unzika timalembetsera paliponse m'Malawi muno. Zimasiyana ndi kalembera wa voti kapena kalembera wa chisankho, kusonyeza kuti munthu amene ali ku Nsanje wapita kukayenda ku Kasungu akhoza kulembetsa chiphaso chake cha unzika kumene kuja, chiphaso chake chituluka, komanso akhala kuti walowa mkaundula wa unzika. Pamene papa ndisakhalitsepo kwambiri kuopa kusokoneza anthu, koma tikunena kuti maofesi athu a NRB ndi otsegula kuti aliyense akhoza kupita kuti akalembetse unzika wake. Tisadikire kuti pokhapokha meki yabwera kudza lembetsa madera ako athu nde tikhale othamanga kwambiri kuti tikalembetse nthawi imeneyo. Ayi, tikhoza kulembetsa kakhale ameki asanabwere kuti adzachite kalembera wa chisankho. Kuonjezeranso pamenepo aliyense amene wakwana zaka, koma okhawo amene akwana zaka 18 ndi amene akhoza kukwanitsa kuti akalembetse kumeki. Momalizira mwenimweni pa senta paliponse pamene pali ameki, ngati munthu alibe chiphaso cha unzika abwere ndithu akapeza deski la NRB, akapeza anthu ogwira ntchito ku NRB akatsogolera kuti
vuto lawo athandizike. Ngati chiphaso chinasowa abwere adzalembetsa tikathandiza komweko, koma ngati sanalembetse tikathandizanso pa senta pomwepo kuti akwanitse kulembetsa mukaundula wawo nzika. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Nthawi yathu apa ndiye kuti ikukwana 27 minutes to 6. Titsegule malaini yathu kuti timve kuchokera kwa inu Amalawi, kuchokera kumudzi kumene muli, kudera kumene muli, kuti kodi ntchito yakalemberayi kuyenda bwanji, komanso ngati muli ndi nkhani ina iliyonse yokhudza dongosolo la kalembera wa MEC amene ali mkati padakali pano, ali mchigawo chachiwiri, komanso zokhudza chisankho. Timve kuti mukuti bwanji. Tatimbireni foni 0998475904 kuti tichite choyankhulana, koma SMS mukhonze kutumiza pa foni. Tumizani ku text line yathu 1895. mukateronso ndiye kuti timva kuti mukuti bwanji mu programu yathu madzulo ano. Hello. Hello. Mwaswera bwanji wa? Yasamutsa bwanji mtati. Ndaswera tudziweni. Aine pita ukasungu pano ndi Kurumbi. Ndulandireni apita Kurumbi, ndemanga yanu ndiyo tani? Ine ndimandifute. Kodi malo amene aulepesera chitameki. Ukhoza ukajambulitsapo saiti. Yoti ukajambulitsapo kale. Aiti nambo lero ndiye kukajambulitsapo. Ukajambulitsapo. Chabwino akuyankhani. ID imeneyo ndiye kuti chaunzika chimenecho ya. Chabwino akuyankhani. Ilasowa. Koma aiti namba lero. Chabwino. Ndi. Ayi akuyankhani asambo alipo mpaka. Zikomo kwambiri mangayi. Zikomo. 0998475904 ndi pamene mungaimbe 1895 ndi kumene kukubwera ma SMS. Hayi amangazi, nkhani yakalemberayo kuno inayenda bwino, koma vuto ndiloti anthu ambiri sanajambulitse ma ID. Ndatero ine Samek Macheso. Samek Macheso kuno kumulanje kwa Namphungo. Takuthokozani kwambiri potitumizira uthenga umenewo. Hello. Halo. Mwaswera bwanji wawo? Kaswera bwino kani bambo. Ndaswera tudziweni. Ine nditamanda. Nkuti kumene kwa Tamanda? Kuno kuNkhatabe. Ndulandireni atamandani kuNkhatabe, ndemanga yanu ndiyo tani? Ine yanga ndi Fuso. Chabwino. Fuso yanga ndionena kuti chawenzika chimenechi ndalijonena kuti chinatha. Ndilitapita ku center uko kumene kuli kuboma kuzuzu. Nditapita kumene kwananduza zonena kuti ndipite ndikalipire ndalama. Ndikalipira ndalamazo penako andipatse notizikacho andipangire. Chabwino. So mukamayankhula musazimverekayi pa wairesipo ndiye kuti mutichedwesa, koma mungoyankhula nkumaliza basi funso lanu. Zikomo kwambiri. Ndi anandiuza zonena kuti tipange ndalama, ndi funso langa ndionena kuti kodi chaunzikacho ndicholipirisa kapena nchaulere. Adakufunsa ndalama zingati? Akuti ndikapereke 12,000 kuti atipangire. Chabwino. Ayi akuyankhani. Yankheko kumeneko. Zikomo kwambiri. Zikomo. 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu, komanso mukhonza kutumiza SMS ku text line yathu 1895. Mafunso amene abwera apa akuoneka kuti aupita kwa Asambo, ndemwina tingowapasiratu kanthawi kameneka kuti yankheko mafunso ameneyo. Pabwera nkhani yokhudza akuti kulipira kuti munthu ajambulitse chaunzika, kodi zili motani pano, anthu amayenereka alipire awa afunsawa, akuti adawafunsa 12,000 kuti awapangire. Wena akufunsa kuti ID number akuyikumbukira koma alibe chaunzikacho chidatayika, akhonza kukajambulitsa tsopano uku komwe akupanga kalembera wa MEC kuti angopezerako mwayi. Tatithandizeni mafunso awiri amenewa. Wena amafunsa kuti kumeneko zidayenda bwino, amanena kuti kumeneko zidayenda bwino kwawoko kwa Namphungo, koma anthu ambiri adalibe chiphaso chaunzika chija. Bambo Sambo
tati yankhireni mafunso amene abwera pano. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso abwinowa. Mafunso yamba awiri aja sitinamvetse bwinobwino, koma amene mwabwerezamo ndikhulupirira kuti tikwanitsa kuyankha bwinobwino. Funso lotanthauza kuti amene ali ndi nambala ya chiphaso cha unzika koma chiphaso chinatayika, ameneyo ndithu abwere ku senta ya meki kuti adzalembetse mu ukaundula wa chisankho. Tikunena motsimikiza kuti mwachidule aliyense amene ali woti ali ndi zoyenereza kuti akhoza kukhala nawo kulembetsa nawo mu ukaundula wa chisankho amavoti abwere ku senta ya meki. Ngati ali ndi vuto la national ID, ifeyo a NRB tili pa senta iliyonse kuti tikawathandize anthu amenewa. Kutanthauza kuti ngati iwowa ali ndi ID namba yokha, amenewo ndi osavuta chifukwa tili ndi makina athu pomwepo tikafufuza makina muja ndikutsimikiza kuti munthu uyudi ndi nzika, ndipo chithunzi chawo chikaonetsa kuti munthu yudi ndi yemweyu, ndipo tikathandizira chilichonse kuti akhale ndi mwayi wolembetsa ku meki kuti adzavote nawo. Koma ngati akufuna chiphaso chawo, khadi yawo, amenewa akuyenera kubwera ku NRB kuti athandizikenso kuti khadi yawo ina ituluke kuti apange process yopanga replace kapena kupempha khadi ina yachiwiri. Koma pa nthawi imeneyi timafuna police report kuti zonsezi zitheke. Police report kuja pokatenga police report kale anthu amayenera kulipira police report, komanso ngati ataya khadi yawo amayeneranso kulipira ku NRB. Koma amalawi onse adziwe kuti kupeza ID ndi kwaulere, wina aliyense asapemphedwe ndalama, asakakamizidwe kupereka ndalama, kapena asanyengereredwe kuti apereke ndalama iliyonse. Kupeza ID ku Malawi kuno ndi ulere. Komanso chilichonse chokhudza ID ngati police report, akapita ku polisi ndithu akatenge police report asapereke ndalama iliyonse ndi ulerenso, chifukwa zimenezi zinanenedwa ndi utsogoleri wa dziko lino. Ndiye atamandani akunkhatabe amene anapita ku Mzuzu nkuwapempha kuti alipire 12,000, amenewa ndithu akuyenera kuti apite akanene ku polisi kwa amene anampempha kuti apereke 12,000 kuti amangidwe chifukwa ndi mlandu waukulu. Akuyenera kuti anene kwa adindo onse kunena kuti anapemphedwa ndalama kapena analipira ndalama. Sakuyenera kulipira ndalama iliyonse. Kadi ikati yatha mphamvu, imeneyo ndiyogwira ntchito bwinobwino, koma ngati akufuna khadi ina alinso ndi ufulu kuti akhoza kutero kuti akalembetse khadi ina. Ifeyo ngati NRB tili pano kuthandizira kuti Malawi aliyense amene ali ndi zoyenereza kuti akhoza kutenga nawo mbali mu chisankho chimene chikubwera cha 2025 kuti akhoza kulembetsa nawo mavoti, Malawi amene yoyo athandizidwe pasakhale vuto lina lililonse. Komanso panopa ifeyo ngati NRB tikutsimikiza ndi kutsindika nkhani ya chiphaso cha unzika. Amalawi amvetsetse kwambiri kuti zimene tikukamba za chiphaso cha unzikazi pena zikhoza kumakhala ngati zikusiyana pang'ono ndi mmene ameki amafunira. Mwina ngati zaka ife timalemba munthu wa zaka 16, pamene kumeki ndi zaka 18. Pokhapokha kwana zaka 18 ndiye kuti ameki amulola, koma ngati walembetsa ku NRB ali ndi zaka 17 kasana kwane 18, ameneyo ameki sakwanitsa kuti alembetse. Chinanso ndikuti ife tikunena kuti police report ngati munthu wataya chiphaso cha unzika, munthu akatenge police report. Koma kumeki kuli ndondomeko zawo, sikuti ngati wataya chiphaso cha unzika ndi apita akatenge police report. Ayi, munthu ngati wataya chiphaso chija ngakhale wayiwala nambala yake ya chiphaso, koma ngati iyeyo akufuna kuti akalembetse ku chisankho abwere ku senta ya meki tikamuthandiza kumeneko kumuuza chilichonse chofunika. Chonde Malawi aliyense wataya khadi ali ndi khadi yochoka yofufutika yopanga expire
yosapanga expire ameneyoyo ndithu abwere chabwino adzakwanitsa kulembetsa ku ndondomeko ya chisankho Chabwino. zikomo kwambiri 0998475904 ndo pamene mungaimbe foni kuti timve ndemanga yanu komanso mukhoza kutumiza uthenga ku 1895. Halo, Hello, mwaswera bwanji wawo? ndaswera bwino kaini. Ndaswera tudziweni. Ine ndi Apostle Joseph Kaserera Machinjiri. Dulandireni umachinjiri ku Blantyre, ndemanga yanu Apostle. Ine ndi funso. Chabwino. Nalembetsa za ipasoji. Ndipo nthawi malembetsa nafunsa kuti ndidigire nteruka bwanji kuti ndalandire. Adandiuza kuti miyezi 3. Koma chilembetsereni ndikungoyendera papita miyezi pano ku 6. Ndikafunsa amene anandilembawo nakalembetsera chakubangu foni mapanga zina kumeneko pa weaving apo post office. Amandiuza kuti ziphaso kuyambira itanakwanisa afikiso June onse amene munalembetsa chaka inocho ziphaso zake sizinabwere. Pamene iphasojo ndichofunikira kwambiri ndeni mafuna ndifunse ziphasozo zikumatulukadi pakatha miyezi 3 ngati aizambotenga nthawi sada wauze anthu bwanji kuti anthu asamangoyenda. Chabwino. Komabe mmene munalembesamo mwakwanisanso kulembesa mkaundula wa voti, eti? Ndakakwanisa pa voti komano ndikufuna no iphaso chifukwa zambiri zikudikira chiphaso nendapeza mwaifwa iwo walipompo. Chabwino. Ayankha imeneyo tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri 0998475904 ndi pamene mungaimbe kuti timve ndemanga yanu komanso tikulandira ma SMS ku 1895. Meg NRB ndiyo mweyi palibe kusintha ntali manja woye ndine mpanda dzina ku area 24. Chabwino aitathokoza kwambiri ampanda dzina. Ine Kondwani Soko from Mchinji Kamwendo ndimati ndifunse kuti ID zimene zijambulidwe apapa zikabwera nthawi yovota isadakwane. Akufunsa Akondwani Soko, tathokoza kwambiri. Kodi chiphaso chikasowa titani? Akufunsa amenewa, tathokozanso kwambiri. Titenge ena palaini apa. Hello. Mwaswera. Hello, mwaswera. Ndaswera inu mwaswera bwanji? Wangwiro ine tudziweni. Ine ndine Magangani kuno kunchewu. Ndiulandireni kunchewu ndemanga yanu apo. Ine ndemanga yanga ndiye kuti kunoko kulembetsa zikuyenda kuno kwa basi. Chabwino. Palibe sovuto. Koti olowa fokita samene adapanda umo franzi paso ache wali azipaso sakukhali basipo kweko. Chapelo nungo kunandiyavetsa kuti nganga azipaniwa kulimbana kuja kumalimbana nda amene akutendesa zimene monga ntali manja ndiye ena wajakugeni akumedia kuti asiye pasulimo cheni chimene asakuvetsa njani kopeza ine munthu okumuzi ndikuvetsa mene afotokozera muja ndikuvetsa kumewo ngati anzapozindikira pakuphonyeka ndi pati kuti apamvetse. Ndithu. Chabwino aindathokoza kwambiri kuchokera kunchewu. Zikomo kwambiri. Mwina ndingokupasani mpata maintali manja muyankhulepo. Padabwera funso apa kuti kodi chiphaso chikasowa atani? Ndikukhulupirira kuti akumaliza kuti mwina akufuna kupezeka nawo mkaundula oti akaponye voti. Muwathandiza bwanji maintali manja? Zikomo kwambiri funsolo ngati amatanthauza kuti alembetsa kale mkaundula wa voti koma pasanafike pa 16 September chiphasocho chasowa amenewa ndithu tsiku loponya voti adzafikebe ku center chifukwa chokuti nangasi alembetsa iti ndiye kuti akafika akazatchula dzina lawo ndiye kuti ofisa amene ali pa centapo adzayang'ana mkaundula wa voti ngati dzina lawolo lingapezeke komanso paja tikujambula chithunzi munthu akamalembetsa ndiye kuti chithunzi chawocho komanso dzina lawo akayang'ana ndithu mkaundula ngati angapezeke ndiye kuti aloledwa kuti aponye voti
koma ngakhalebe zili mwachoncho ndingopempha kuti tiyeni chiphasocho tikalembetsa tisunge pabwino, chifukwa ngati chiphaso tili nacho ndiye kuti ndondomeko yathu sizachedwa, tizangofikira pamalopo ndikutionetsa kuti mzere wathu ndi uti, ndikukayima ndikuponya voti malo mokuti akayambenso kufunafuna dzina. Ndiye tiyeni ndithu ziphasozo tisunge pabwino. Zikomo kwambiri. Ndibwere kwa inu Asambo, in 30 seconds pabwera nkhani apa yonena kuti ziphaso zikuchedwa kutuluka, komanso wena akufunsa kuti kodi tikamazaponya voti chaka chamawa zikhala zilipo, muwathandiza bwanji? 30 seconds titenge makomenti ochuluka. Anthu amenewa athandizika ndipo akuthandizika. Apostle Joseph Kaselera kumachinjiri, ngati nkotheka mukhoza kuimba nambala ku call center kwathu, namba lake ndi 488. Komanso ena onse amene akufuna chithandizo ku NRB kapena mwina afuna afunse funso lina lililonse akhoza kuimba ku 488 kapena 0 700 700 011 700 700. pamene pate athandiza anthu onse moyenerera. Ziphaso zonse zimene zikulembedwa pali panopa zikumatuluka mwansangansanga, ndipo pali panopa tatumiza ziphaso zambiri m'masenta onse. Zikomo kwambiri. Ndemanga zikubwerabe pa 1895 akuti kuno kurumbi kalembera wakuyenda bwino, palibe vuto lililonse. Ine Lusungu Ndovi Rumpi Ngalagala, tathokoza kwambiri. Uthenga wina akuti ndine Hare Nyirenda kumzuzu amangazi dhabo, kodi mai Anabel Ntalimanja mwalimba mtima kusangalatsa Malawi, akutero amenewa kuchokera kumzuzu. Tathokoza kwambiri. Titenge wena pa line hapo. Halo, mwaswera bwanji? Ndaswera. Tudziweni mutalikira kwa wireless yanu kuti timpane bwinobwino, tudziweni komanso kumene mutiimbira. Halo, tikudziweni komanso kumene mutiimbira. Mai Kadwala kuno kumachinjiri. Ndiulandireni Mai Kadwala, ndemanga yanu ndiyo tani? Ine ndazida ukalembesa lerolo. Chabwino. Pa mkesha primary. Kwanza tili nazo mzibaso palibe vuto. Chabwino. Kandebe tina tuketa anataya vuto sopalibe maena ndi alivonko akuma apata kadi kalifiti ndikukavota. Chabwino. Ukalembetsa. Ya, kuma kwa ana bena kulembesa kumene. Ndakapa kutuka. Nde akuuzira kudana kuti akadandaule manamba lakutuka andi ameki azapanga sosina akamaliza wose kuti anawo atavote. Ndezi beta uzira kuti zona kuti ameki kudana kuti sezi hii kapita sabwereraso. Ndi ana amenewa ata kapena analibiretu akulembesa pano. Chabwino. Tathokoza kwambiri. Akuyankheni funso limenelo ndithu posachedwa apa. Tingotenganso ena amodzi pa line apo 0998475904 kuti timve kuti mukuti bwanji, komanso mukhonzabe kutumiza uthenga uja SMS ku 1895 tiwerenge pompala. Halo, mwaswera? Halo, mwaswera? Ndaswera. Kainuyo tiyankhulane pa fonipo nde zichita bwino kwambiri. Tudziweni komanso mene mutiimbira. Ineyo ndine chimwe Makwete kuno kuchoro kwa chimaliro muzu mwa grupu Amawa. Ndiulandireni Amakwete, ndemanga yanu ndiyo tani? Bwana tu ndikamba yanga tu ndiyoti pitapita pa milonga kuti tikajambulise. Anangudula malira paraba sipitenga kwa inobwelerani. Munapita mochedwa? Iya, tinalawira mamawa. Ndi amati adula chifukwa chiyani? Ati nthawi yatha kumachitale nali ili tukoloko. Munapita mamawa tukoloko? Ya. Umboni wanu tu kukolana. Amakwete kucholo mwatani nanga umboni wanu kukolana muti munapita mamawa
koma inu nomwe munapita tukulo komasana inu munachedwa inu tangopitaniso ni asanatseke satatseke tsiku lotsiriza ndi pa 22 November tapitani mawa 8 koloko akakulembani. Ndipereke kwa inu mayi Mtalimanja pabwera makomenti awiri atatu amene amalunjika kwa inu. Funso lina amafunsa kunena kuti mwakonzeka kuzasangalatsa Amalawi. Mayi Mtalimanja muti bwanji ndiye panabweranso funso lina lonena kuti ana akumauzidwa kuti amene alibe chaunzika akumauzidwa kuti manambala akabwera pazapezeka tsiku lina patsogolopo loti azathe kulembedwa mkaundula wa voti, koma zimene inu pompano mwanena kuti nzosatheka mwa iwo ulipo pano ndi akalembese padakali pano, mwayankha motani? Zikomo kwambiri. Ndiyambe ndi funso linachoka ku Mzuzu kuti kodi Amalawi ndakonzeka kuwasangalatsa. Funsolo ndiyankhe motere. Ineyo pamodzi ndi otonse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission tili pano kuti tigwire ntchito malinga ndi malamulo komanso ndondomeko zathu kuti tikonze chisankho chathu chimene chikubwera cha 2025. Cholinga chathu ndi choti chisankhochi chiyende mwa malamulo monga ndafotokozera, komanso mokomera aliyense kapena ndinene kuti izakhale free, fair and credible elections. Muna ndiyankhe choncho, ndikukhulupirira kuti ndayankha funsolo. Akadwala kumachinjiri kumene ndimamvetsera ndinali ndi funso choyamba kuti kodi mukati ana amene wandikanakonda mwina mukanatchula kuti ndi azaka zingati, kuti tingomvetsetsana kuti tikukamba za kalembera woyenerera, chifukwa ngati anawa ali ndi zaka 16 mwina kutsika kumusi 17 kutsika kumusi, titsindikize kuti amenewa ndikukwalembetsa ndi ku NRB ndi wovomerezeka. Koma pankhani ya kalembera wa voti ndi kuti akhala kuti wasanafike zaka 18 malinga ndi malamulo. Koma ngati ali ana okuti zaka zakubadwa zinakwana 18 kapena zikhala zitakwana 18 pa 16 September 2025 ndiye kuti ndiwovomerezekadi kuti alembetse kalembera wa voti. Monga ndinafotokozerera, ndondomeko yathu ndiyo kuti kalembera wa gawo limeneli ayenda ndithu mpaka pa 22. Pakadali pano komishoni sinapange chisankho chonena kuti masiku awonjezereka, motero kuti aliyense achigwire kuti pakadali pano kalembera yakuyenda mpaka kufika pa 22. Koma za kuti ID number ikhala mwina isanatuluke kapena ituluka, izo ndi asiri anzathu a ku NRB kuti ayankhe pokhala imeneyo ndi mbali yathu. Koma kwa ifeyo uthenga wochokera ku commission ndokuti masiku akutera pa 22, ndipo ngati anayankhidwa kuti masiku awonjezera ndi pepese kuti mwina ngati wakumeki anafotokoza motero, chifukwa chokuti ifeyo ngati Malawi Electoral Commission official position pakadali pano ndiyo kuti phase 2 ikutera pa 22. Zikomo kwambiri. Nthawi yathu yapita, mwina tikumaliza mumaponyerano a NRB kuti ayankhulepo pa nkhani zokhudza ma IDs, koma Bambo Sambo poti nthawi yapita ndikupaseni 40 seconds tamalizani muyankhekonso kufunsoko within 40 seconds kuti titsendere programu imeneyi. Bambo Sambo. Zikomo kwambiri. Anthu amene akulembetsa pali pano kuti akhale ndi chiphaso cha unzika amene wandithu ifeyo tiyesetsa munjira ina iliyonse kuti akhale nawo ndi mwayi oti alembetse ku kalembera wa chisankho, chifukwa chakuti ifeyo ndondomeko zimene timagwiritsa ntchito zili chikhalire, koma tikubwera kuti tionetsetse kuti aliyense akhale ndi mwayi oti alembetse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndikupaseni mpata Bambo David Matumika Banda, muyimaliza bwanji lero nanunso 40 seconds kuti tikwangule apa. Zikomo kwambiri amangazi. Ine kumaliza kwanga mwina ndingoyambira pamene anasira chairperson kuti amene ali wololedwa kulembetsa mu kaundula wa chisankho ndokhaokhawo amene ali ndi zaka 18 pakali pano, komanso amene azakhale ndi zaka 18 pomafika tsiku loponya voti pa 16 September 2025. Ndiye bwina kuti tingatsogolere bwanji anthu, ifeyo mukuwerengera kwathu tikutena kuti aliyense amene anabadwa pasanafike pa 16 September
2007 ameneyo ndi kuti ndi ololedwa ndithu kuti abwere azalembetse muchisankho. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bambo Botha, muyimaliza bwanji 40 seconds. Kwambiri bambo Mangazi chifukwa chondipatsa mpata amenewo. Chimene ndimafuna ndingonena ndichongolimbikitsa Malawi kuti kalembera ameneyu ndi waulere, ndipo ndi amene angathandiza Malawi kuti adzatenge nawo gawo poponya voti pa 16 September 2025. Komanso ndinafuna ndingolimbikitsa Malawi kuti tikafuna chilungamo chokhudza kudziwa amene chisankho chikuyendera, tiye timve kuchokera ku Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission yapanga maprogramu osiyanasiyana kandi pa Times TV, pa Times Radio, ndi ma wireless osiyanasiyana ndi ma television osiyanasiyana mdziko muno. Tiye timvere ku Times komanso ku Malawi Electoral Commission ndi kumene kukuchoka chilungamo chokhudza kalembera wa voti. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mayi Ntalimanja ndi umakudulani tsiku lililonse, lero ndati ndikupaseni a minute. Tayimalizeni nkhani muyimaliza bwanji. Ndingwa mema Amalawi ame azipani tiyeni timeme anthu kuti apite akalembetse chifukwa kupanda anthu kulembetsa wa voti ndiye kuti sazatha kuponya nawo voti pa 16 September. Ndiye tikhoza kumakhala ndi anthu amene amatitsatira ku misonkhano kumatiombera m'manja ambiri kwambiri, koma ngati anthu amene wasanalembetse zikusonyeza kuti mavoti azakhalanso ochepa. Ndiye tiyeni chonde anzathu azipani tichilimike kuti tiyameme ndithu anthu apite akalembetse mkaundula wa voti. Tikaona manambala amene analembetsedwa ku chigawo choyamba, manambala osukuti anapita kutali kwambiri, kusonyeza kuti pali anthu ena amene chiphaso ndithu ali nacho chaunzika analembetsa koma sanapite kukalembetsa mkaundula wa voti. Ndiye ndipemphe kuti amene tilipo ndithu ambiri amene chiphaso chaunzika tili nacho koma sitikupita kukalembetsa, ndikumemeni ndithu pitani mukalembetse mkaundula wa voti kuti ikafika nthawi yoponya voti chaka chamawa muzathe kuponya voti pokhala kuti uwu ndi ufulu wanu komanso ndi udindo wanu. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ndithokoze kwambiri amenewa ndi Justice Annabel Ntalimanja amene ndi nkhala pa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission. Tithokozenso Bambo Botha amene ndi mkulu woona za chisankho kumeneko amene tidali nawo limodzi. Tidalinso ndi Bambo Matumeka Banda amene ndi mkulu woona za malamulo ku Malawi Electoral Commission, komanso Bambo Mphatso Sambo amene ndi mlembi wamkulu ku NRB. Tibwerenso pano mawa ndi programu ina ya Times Talk kumenenso tizakhale tukambirana nkhani zokhudza chisankho. Dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Pitilani kutsatira ma programu otsatira pa Times. Madzulo abwino.